Bâ'na bânnya' ka' nyaman. Bâdâ mon sè buru engko' ollèya palèng 700. Eh, bâ'na engko' bânnya' èlèbâdhi, tao? Arapa polana? Tandhâ'na campur ka tuan rumana, ca'na. Èlèbâdhi engko' bân orèng èbâli'i polè. Ah, nyaman, yâ, yâ. Dina salana Erni, kalambhina saropa padâ. Mon entara lan-jhâlânan, labâng mèsem tos-antosan, rowa nono èkèbâ lan-jhâlânan. Sanonto pong-pong tatemmo. Lojhuwâna dâ' kalabân, sanonto karjhâna nono. Karjhâna nono. Ana' sè duwâ' pon padâ bâdâ, sanonto pon padâ ètangalè. Kaoladhân sè ampon jumenneng rato. Nono Panyompet, tor jhughân Nyonya Erni. Apana Nono Panyompet? Jhujhulugghâ. Madâ' orèng soro nyompet. Enta buru tao ka Nono, bâ'na. Tor jhughân è ka'dinto bersama Nono. Sè sabisan kalabân Bapa' Mahda, tor jhughân ta' kadinggâlân Haji Rafiq, tor jhughân Kurawan apa Kirawan? Kirawan. Tulisanna Kurawan, rè. Kemma sè teppa', yâ. Iyâ, para'. Kirawan, bilâ Kirawan ka'dinto, aya angkat dâri Ananda Kiki, bilâ Haji Rafiq ka'dinto mènangka rèng seppo dâri Kiki. Wallah. Bilâ Mahda, rèng seppo dâri Ananda Wildan. Waduh. No, ngabâs ka engko', No. Pandeng robâna engko', No. Arapa? Sènga' kala ka kaum hawa, bâ'na. Bilâ nè'-binè' 100, kè'-lakè' du kalè lipat. Jhâ' pasala paham bânnè tekanan lo-malowan. Rowa. Cara jârèya, mon laju nyala jâ ka sè ghellâ', sapora nèka bân kanan, kèng lo-malowan. Cara nèka. Bânnè malongghu, lo-malowan. Enjâ' lo-malowan. Kalabân sèttong gendhing karana ka'dinto Nono sebagai bapa' tuan rumah, olar kambang lo mompa'èpon. Olar kambang. Tarèk, Ma. Mèja bunda. Kursi Onyèl kala' ghâna sakonè', Lè'. Ma' jhârna. Erset, erset, erset ghân sakonè'. Masennengnga Ka' Nonowa sè panyompet, Ka' Mahda. Kasampornaan sè ampon kaoladhân. È ka'dinto jhughân asareng karo kaoladhân neng è gerbang Samara Sutra. Kambang Nono. Ta' osa sial, Miss Nabi. Jhughân Bapa' Mahda. Bapa' kalèbun Muhammad Alwi ajhâr aojhângan. Sesa bisan ajhâlân. pèssèna, i. Bilâ Jirafek wa' bhisan sè anom. Kira wa'. Iyâ, Lè'. Ngaremmes pellona Fitri. Jhughân Pa' Mada sè èkoca' rowa bhisan sè seppo. Sapora dâ' tan-tarètan sadhâjâ, ta' osa sawer neng è labâng mèsem. Karana syuting terro èghânteng, ko'. Ridho jârâ' bân sè kumis beracun, ko'. Sè èkanèyat padâ tekka, Pa' Kalèbun Alwi nyeppowè kaluwarga, Pa' Kalèbun Bânyaman Imam. Oh, bosana Haji Nihrawi rowa, Lè'. Iyo, Mas, iyo, Mas. Ajine rawi karowa padânane, Mas. Pak Mardi. Yo, ayo, ayo, Lè'. Kanangka. Yo, ayo, ayo, Lè'. Putri family. Kembang. Putra Mandiri, Semar Mesa. Ampon ta' èkennèng obâ tradisi, sè ampon èoladhi sareng jhughân sadhâjâ bhâlâ santana karaton. Bilâ sè binè' 100, sè lakè' kodhu 200. Ka'dinto ampon dhâddhi tradisi. Ut, ut. Lah. Duh, rajâ maèn, ya. Yo, sè kirawan ghâllu. Paènga' ka. Bâr bânnè engko' kabbhi. Yanto. Bâ'na kabhuru sambi'na. Jhâ' engko' mè' 200-an. Mè' 200-an, dan ontong-ontongan, no. Iyâ, ra bisanna bânnya' pèssèna. Bânnè tebbhâsan bânnè, sèya. Lah, 200 kèya. Huh, arapa ongghu ta' toju'. Adâ' nas-panasanna, nono, ka sè binè'. Iyâ. Ma' panassa ka sè binè', ra jhâ' dhâghâna ghellu' kèya. Bâ'na nono, jhâ' tangtang, jhâ'. Yâ, apa yâ rèng ta' panas ka sè binè', sè binè' aberri' 100, 100 kèya. Adâ' ta' ka attas ta' ka bâbâ nyamana ngalè-lèonna toko rèya. Lah, èangka' mangkèn, èangka' atmone pas semma' antor jhughân sunyi, anu susi. Sè è labâng binè' ollè 400, è labâng lakè' ollè 400. Dâ' jumlah 800, ebbâng lagghuna 1.300.000. Korang 500 kènè. Korang 500. Mènta'aghi ka Dimma sè ollèya kaulâ? Dhu, dhâggi' bilâ jinè rawi moso Pa' Kalèbun Muhammad Alwi. Oh, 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 nèko padâ kirawan pon anu. Atmone bâdâ dimma? Tor jhughân ta' kadinggâlân, Susi, tangghâng lakè' binè' dâri labâng mèsem nojjhu dâ' mandhâpa aghung. Sadhâjâ polè santana karaton ampon samè dhâddhi saksè è dâlem kasampornaan amandi kebahagiaan. È ka'dinto, mata asandel jhâ' rèng tanana cekka'. Mon nandhângnga sandel ta' sopan. Mènta nandhâng apa bâ'na, no? Sè nandhâng jhâ' sè berri' lebbi 100, nontut engko'. Bârâmma mon aya'? Iyâ. Engko' èberri' 100 sè nandhâng wèra' lèno-lèno, ta' engko' nandhâng ajhâjhirâ sapa sè ta' taowa? Iyâ. Mending apa, dah? Kalabân sèttong gendhing, Aye. Aya. Anu, iyâ, Aya. Pangapora, pangapora, dâ' sadhâjâ palana bhâlâ. Alomampa alènang alènong rampa naong beringin goro. Samoghâ anaong ana'a, samoghâ dhâddhi kanaongan pottra sè Iyâ. Semar mèsem nyoting dâri adâ'. Aghârudhu' kaulâ tor kapiyarsa. Dwi Putra. Mon panèka tarètan nono. Jhughân bhisanna Bapa' Bandar. Anyaman kèjhunganna Ibrahim. Abhisanan padâ ngodâna. Lakè' padâ lakè', binè' padâ binè'. Malar moghâ tadâ'â copè. Longghu laris, longghu laris. Tijâ-tijâ sulaksono. Oh, bos. Tijâna wong anyar katon. Pèra'-pèra' rèng buru rabu. Mèra èdhâ' ka karaton, ka karaton iman. Tertadâ'â jhân palimor. Ngala jhurang dhu pangorbhân. Ngala jhurang pangorbhân. Terpadâ malanjhâng omor. Terpadâ malanjhâng omor. Ma' lèlanjhâng ma' parto bhâdhân, parto bhâdhân lima. Sèrèna mangsoro candhi. Jhâu jhellang è mandhâpan. Sèrèna orèng tandhi'. Ta' tao senneng kanca. Raka-raka sana. Asrawi Ibrahim. Asrawi Ibrahim toron. Kejawate labu foto. Pon ta' kèra pèsa bân kanca, jhâ' matè wa' sala sèttong. Sala sèttong. Ngoca' sè kèrawan bhisanna nono. Ango' nang dhunga katèmbhâng dhâddhi bhisan. Dhâddhi bhisan majâr. Lopot bâ'na. Kangkong ngoca'. Bâ'na ambu jhâ' tandhâ' nang dhâng bhâi jâna. Iyâ, rèya. Ngoca' ambu jhâ' tandhâ' nang dhâng bhâi. Jhâ' iri ka tokang tandhâng. Iyâ. Anyamanan dhâddhi bhisan èkèjhungè èkeppaè. Adhu, mèyan. Lah. Bâh, dhika budi yâ, dâmma dhika. Nè. Ma' kosè bâs-gebbâs, ra. Oh, èngghi, pon. Puji. Biola. Din Dadin. Engko' mon mènorot Anu, mèmpè malemma. Iyâ. Nyaman. Iyâ. Damar kambhâng è bungko odi'. Iyâ, sarowa bâ'na jâgâ damar kambhâng ta' kellar mella', jârèya aku. Dhâddhi la molaè matè damar kambhâng rèya. Iyâ, dhilâ saratosan rèya damar kambhâng odi'. Yuk, tarèk. Nèko nono sè panyompat kellar karja. Nèko Agus. Andi' bhisan nèko mahdhi. Jhughân Pa' Jrapik. Kirawan. Sabisa nalè anèko pon atong-rontong. Saini. Ya, tolos. Mantè' dikabungana nono. Kobâsa ghânèka Basir nompangè tèngka. Jalè marè anèka. Ini bulâ rèng sè kantong lè. Ghânèka Erno mabâli tèngka ko marè akarja. Nèko pasana mabâli tèngka. Mabâli nèko tompang. Anèko ma' akarja, akarja. Pasir akarja, sanonto lè-bâlâ pon padâ ngèrèng. Nono labân mahdhâ, sanonto mantè' dhungan bhungana. Ghânèka bâdâ Kadir, napè polè Nawawi Kirno. Anèko Suyono, Saryono calon karja. Bilâ Ka' Nono jhughân Ka' Mahdhâ, bilâ Cirafit jhughân Ka' Kirawan. Oh, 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 nèko Rizky Kejora, Lè'. Bilâ A'ya mabâli tèngka marè nangghâ' rokon karya. Rowa Ka' Maon calon karja bulân ennem. Ka' Basir jhughân akarja. Ghânèka ayana kasih, Lè'. Pendi nèko bâdâ polè jhughân Mukhlis. Sè Rizky gagal. Kejora jhughân bâdâ A'ya. Ayana kasih jhughân wa' padâ ngèrèm. Rowa dhungan Ka' Kadir, rowa Ka' Hotri padâ bâdâ. Sakalangkong pangèstona. Ka' Nono tan no arassa. Andi' niyat tekka jâ. Nèko Dayat calon karja, napè polè nèko bâdâ sè kincir angin As'ad. Santomo Wijaya nèko jhughân nompangè tèngka Matra Wilawi. Tarètan Nono Lè', andi' ajhât pon èkabuli. Wa' mahdhâ dhungan bhisanna. Yuyut. Napè polè Pa' Ajjirapèt, Kirawan ta' katèngghâlan la-bâlâ. Nèko Rama Ayu Polong bân Bulâ Lawè. Nèko Dayat sè kasampèt ayana Lita. Sanonto pon abhungaè, pon abhungaè. Taon dâteng, madâtengnga putri pamili rokon karya. Bâ' omba' tana bâlina tana tèmor, pasèsèran bâ' jhubâ' teppa' ghulina pandâ' omor kapèkkèran. Napè polè, Santomo, Ibu Sriwijaya. Rizky Kejora. Tarètan Wahyudi jhughân. Oh, ho, ho, ho. Napè polè tarètan yuyut kacong bâli. Wa' Fauzi tarètan lawè jhughân ta' katèngghâl. Rowa Sapan, bilâ Sapan mabâli tèngka lawè. Enta'-enta' endhung-endhung bâdâ bellu' dhâdhuwâ'ân, sènta' madung-maduddung èghellu' ma' aghellâ'ân. Bâng Padi, Bâng Palotan sè la mandi cara sètan rowa Ibrahim. Nèko' lawè lè' jhughân Fauzi kaator dâ' Iyâ, nèko' bâdâ Samsul bân Ismail, Risus ghânèka jhughân. Nola bân Mahda. Sakalangkong panyombhângnga. Panjhennengnganna mabhunga kaulâ. Lè-bâlè. Rowa Risus lè' napè polè Baihaqi lè'. Nèko' Ipong lè'. Ampon ngèrèng. Bisana Saryono Marhawi, para' mabâliyâ tèngka la. Kaulâ kerrong tadâ' padâ, Mas Ribo. Nèko' Siweng, polong bân kaulâ Mas Rito tarètan Ammè', Ayana Fira, napè polè Wa' Mat Alwi. Nèko' ma' Adi Biyong lè', Adi Biyong. Risus kaulâ. Ah, mawi ghândhâng Fauzi lè'. Ayo. Ismail bulâ. Aspan Kamaru. Sul, dhilâ apolong bârâ' anèko. Ismail. Nèko' Siweng lanang. Rèng Probolinggo. Tor jhughân nèko' bâdâ Kipnawi, Mat Alwi bisana Siweng, Ayana Agnes majâdhi'na Widya. Bilâ Ayana Agnes ghânèka bân mamana Agnes majâdhi'na Widya pangantan sè dhâduwâ'. Mas Rito Ayana Oirol. Arowa mabâli tèngka. Nèko' bâdâ Fadile. Raja Virus napè polè. Supandi, Baswi, ta' katèngghâlân. Bilâ Ka' Kipnawi nèko' jhughân Mat Alwi Ka' Aspan. Siweng lanang Fauzi jhughân Res. Nawi Ayana Ofida. Nèko' bâdâ Ayana Ulan, lè'. Napè polè Abu Rikso, Rikso ta' katèngghâlân, rowa bâdâ jhughân Ridhayu. Ayana Ulan Didik calon karjâ. Jhughân Ka' Ari calon karjâ. Ka' Siweng lanang Ka' Odi Raja Virus. Rowa Ka' Adi jhughân. Baswi wa' padâ ngèrèm. Rowa Ayana Ulan. Monawi kumis beracun. Ayana Citra. Mas Roto. Ayana Diawan. Napa polè Ayana Diawan, Ka' Monawi Ayana Sisi sè kumis beracun. Tana tona wa' jhughân pona padâ ngèrèm anèko' bâdâ paèdhi. Sabâlâ pona padâ ghenna' Mas Roto, Ayana Ulan. Iyâ. Aè, Diawan jhughân bâdâ Wisnabi, anèko' jhughân along-polong kabbhi. Bâdâ Didik calon karjâ, ghânèko' madâtengnga Rukun Karya, Rukun Family. Baswi, Mamat Dubai, ghânèko' mabâliyâ tèngka, bro. Masor mabâliyâ tèngka. Edi Sanjaya, Loreng. Mon arowa Saidal Aya Agnes. Iyâ, iyâ. Ka' Ridhayu Putra Perjuangan. Jhughân Ka' Mas Hori. Apa polè, Ka', manawi sè kumis beracun? Bilâ Ka' Didik wa' ayana Citra akarjâ'â. Rowa-rowa bâdâ Baswi empat ngèrèm. Rowa Mas Rato jhughân ayana Diawan Kipnawi. Nèko buwâ, Mat bân Mamat Tubai padâ mabâliyâ tèngka. Putra Gutal ayana si kembar. Iyo. Mas Ribot Rahim. Rahim majhâdhi'na Widya Kaka'. Napa polè rowa Mamat si Tubai, Oh, hadis. Mabâli tèngka. Arowa bâdâ ayana Unsila Tubai. Mabâli tèngka pon marè akarjâ, Ka' Agus jhughân marè ngèrèm. Ka' Rahim, Mas Ribot. Rowa-rowa apel madaini polong bân bulâ. Nèko masor mabâliyâ tèngka Tohari. Haji Ahnawi bân Putra Gutal. Mat Hori ta' katèngghâlân. Mat Rahim seberang Madura, majhâdhi'na pangantan. Wa' Ka' Juwari jhughân bâdâ Ka' Rahim Ka' Adin. Apel madaini Marhawi, Sahawi. Bilâ Ka' Masor mabâli tèngka. Dewi tadâ' rèya, jhughân arowa. Bâdâ Ka' Mas Ribut. Arowa Rahman jhughân padâ apolong. Aji Ahnawi. Mat Rawi, bro. Kemma Mat Rahim seberang Madura. Majhâdhi'na Widya. Ayana si Ma' tadâ' Mat Rahim, ko majhâdhi'na pangantan, roy. Aji Ahnawi apa Sadwi Putra. Rowa Mat Rahim. Anèko padâ ngèrèm, wa' padâ ngèrèm. Bilâ Ka' Mat Rawi jhughân Atrawi padâ bâdâ. Rowa to' lakon Ka' Rasa padâ ongghâ. Ka' Nan. Nèko raèn polong bân bulâ. Mabâliyâ nèko tèngka apolong bân Bu Hawi. Napè polè rowa Mat Rahim seberang Madura. Apel Mat Jasin mabâliyâ tèngka. Rowa Rodi jhughân padâ ngèrèm. Nèko ayana Kasih. Napa polè rowa bâdâ Ka' Nan, arowa akarjâ Rodi. Ta' katèngghâlân Ka' Laèn. Syahna. Polong bân bulâ Ka' Tola' Awi. Arowa padâ ongghâ. Nèko bâdâ tarètan Bu Habi. Apolong jhughân bân Pa' Aji Ahmawan. Nèko pon apolong. Napè polè ayana Ulin. Arowa Hendri polong bân bulâ. Bilâ Ka' Raèn mabâli tèngka, napa polè rowa bâdâ Ka' Rahim. Masro. Seberang Madura. Ayana Sinta rowa, jhughân ayana Sipa Ka' Sèna sè kalanjhâng rowa padâ ongghâ. Rowa Masro polong bân bulâ. Bilâ Masro rajâ Ghânèka bâdâ Mahmudi. Napè polè nèka Riwangsa. Ayana Ramdan nèka dhika sarangkai. Yuk, bersama Yudi. Tiga Serangkai. Mas Mulyadi, Aya Ulit, beserta Maulana Ishak, Pangeran Anom, Aya Romdan. Mon anèka bâdâ Ka' Mahda, napa polè rowa bâdâ Ka' Mahmudi Nono. Rowa Riwangsa sanonto padâ apolong. Oh, nawi. Ayana Romdan wa' jhughân. Yo, Asrawi. Uli. Rowa' Matrawi lè' jhughân pon ngèrèm. Tarètan Mas Rimun jhughân tarètan Riwangsa. Tarètan Nono Matrahem ta' katèngghâlan. Napè polè ayana Romdan jhughân ayana Uli. Mon anèka lè' tarètan Riwangsa. Nèko Nono Maulana Ishak, èkoca' ayana Romdan, anèko pon padâ ngèrèm. Napa menawi sè kumis barajun ngèrèm polè. Bapak kalèbun Muhammad Alwi. Rowa Ka' Mat Yasin, èkoca' ayana Nisi. Pak kalèbun Alwi, kalèbun Narukun Karya. Nèko Mat Yasin lè' jhughân pon ngèrèm. Mon anèka lè' mabâli tèngka. Bapak Haji Kahor. Contona Wa' Haji Kahor. Pendi. Jhughân Pak kalèbun Alwi. Mon anèka Pak kalèbun Alwi jhughân Mat Yasin. Iya, Ka' Mat Yasin. Jhughân sè molja Bapak Kepala Desa Pancamara, Bapak Muhammad Alwi. Isnabi ghânèka. Bergoyang yuk, Pangeran Pancamara. Rowa Ka' Masra, Abaji Kaor jhughân Ka' As'ad. Rowa Ka' Otri jhughân pon padâ ongghâ. Sè As'ad kincir angèn akarjâ'â karè satengnga bulân paèdhi. Madâtengnga Wa' Rukun Karya. Nèko dâri lè' polong bân bulâ mo'alwa. Tapè polè nèko bâdâ tola. Bilâ dâwi nèko lè' kabâli tèngka. Bilâ mo'alwan mabâli tèngka. Nèko Otri lè' bân ayana Roy. Bâdâ è panggung ma' la bân bulâ. Bulâ abit lè' rassa ta' apolong. Bâdâ è bengko cora' jilâ'â. Goyang, yo. Lè' bâdâ ayana Sairi. Napè polè Haji Nehrawi. Haji Taufik. Haji Riyadi, Lè', polong bân bulâ. Sadhâjâna anèko padâ apolong. Nèko annan jhughân Tarètan Nawawi, tapè polè tarètan Mong Elwan. Rowa Fathur Rahman jhughân ngadhikana. Tarètan Dewi jhughân Haji Riyadi. Mon anèko Haji Riyadi, bos Saputra Mandiri. Dâlem atè enga' bhâi, enga' bhâi bulâ ghi' ajhânjhi. Haji ni, engko' ta' apolonga bân Dinda Din polè, jâ'. Haji ni. Adâ' tegghuna pèssè engko' ta' mèlo. Di budina. Buh, Dinda jârèya mon polana nè'-kènè'è. Sakèng kapèssè nyangkeddhât cara kalèng laju. Buh, la. Èkandhek sabâtara bâkto kaangghuy acara Selendang Sutra. Acara dialihkan ke acara ritual timang kemanten. Dikarenakan sadhâjâ para la-bhâlâ ampon sami-sami kompak tor siap kaangghuy aparèng do'a restu mempelai sè ampon èjhejjher. Iyâ, bâ'na dâ' emma', Abiya. Dâ' emma', orèng nyèyarraghi jârèya rèya. Bâ'na nyorsor-nyorsor. Bâ' mennang yâ, dâ'en. Engko' adâ' lakèna dâ' ghi' ngo' ghâliyâ, Biya. Bâ' iyâ ghâliyâ, dinah engko' bertanggung jawab, pagghun. Mon ghâliyâ ghâmpang bâdâ lawè.